Singbo sokangaigen, sokangaigen. Dongaengkua garion. Jeba ong·china, ia somaini bako na·simang baksa dongpae, ku·monganiko on·na man·ani gimin anga Isolko mitela. Ripengrang, angni mamatang da·o angna skang aganaha, na·simangni MLA gitcham, na·simang baksa dongrimgipa, cha·rimgipa, an·tangni bil man·a dipet, songsulna, songna, nokna, bang·bea namgnirangko ra·bae on·gipa. Anga on·tisa kan·dikesan aganangaigen. Anga re·bapilgen. Anga bilsi 10-ni skang ia apsan ramako re·baa. Uno jerokom apsan da·oba ong·kuenga ine aganoba dingtangani dongjawa. Election-o sana puna nanga, iani gimin angni mamatang Dingmepa na·simang baksa ku·monganiko donangaha. Dakchimpabo, dakchimpabo. Jatko aro a·songko dingtangatna nanga. Idrangna namgniko ra·bana nanga. Ia kattako an·chingna mikkangchi ong·tainakenggipa Chief Minister, batanggimin term gnina Chief Minister ong·anggimin aganangaha. Tol·rongja ia mandede. Anga jensalo opposition ong·e dongengachim, ia Deputy Chief Minister ong·e, Finance Minister ong·achim, tangka paisani. Anga aganjok. Angjong, ia an·chingchi skang an·chingni wenronggipa rama dal·ataniko nangenga. Tariapaniko nangenga. Tangka on·atpabo. Detail project report-ko tariatbo ada, angko agana. Melimoni Betasingona double lane ramako tarina tangka chamaha. Angade opposition-sa, angnade on·gija daknaba man·a. Indiba, A·chik a·songni opposition-ni ruling-ni dongjaba on·aia. Captain Williamson Sangma, an·chingni skanggipa Chief Minister ong·gipa, an·chi dingtotsaba ong·atgija Meghalaya state-ko ra·bae on·aha. An·tangni ama dipet ua kam ka·angaha. Uni ja·mano bad bangki Chief Minister-rangko niate nibo, sawa sawa ong·achim. Anga mingatode chonnika gita daknaba donga. Indiba dongja, mamung kamba ine aganoba gualani dongjawa. Ia mimipa Dr. Mukul Sangma, jensalo bia Chief Minister ong·achim, term gnina, baitake district-rangko songaha. Na·song nikatna man·gen. Banoniko tangkarangko ra·baeming indita ge district-rangko songaha. Indiba songangaha. Ua district da·oba dongaengkua. Ian sakki. Angaba changsao ia biapon meeting-achim. Angaba aganachim. Hai an·chingara ian bakde jolko dingtangatnajok. Area-ko dingtangatnajok. Nambate daknajok. Na·simang namnikode angna phone-chimpabo. Angade an·tangtan kange ra·a. Angni agana tol·esan aganengama, an·tangko vote-nasan dakmikaengama ine chanchiode, hai angming re·bo ineba anga rima. Anga rima ripengrang. Salaram salgro jol gimikni kan·susaaniko angni constituency gitcham Rangsakonao ong·ata. Maini gimin, kal·na sikgiparang bang·ani giminma? Ong·ja. Biap dongani gimin. Biap dongani gimin uno ong·ata. Sawa taria ukora? Anga taria. Da·alo anga na·simangna indake mol·molaniko aro sakkiko donangenga. Ian pako Trinamool Congress chiode, ia angni gritang. ia na·simangna kam ka·gen. Anga dilgen, anga guide ka·gen. Uni gimin, hai kuni rimbo. Batanggimin somoio, jensalo anga skanggipa changna cheachim, ku·nako man·achim. Anga Chief Minister-ko grongaha uni miting Salseng Marak, John Deng Foreman, Finance Minister-ba ong·a, PWD Minister-ba ong·a. Sir, angnade rama nanga. Bano, ramakode nanga, indiba dolongko nangchenggen. Mai dake dolongko rama donggijao dolong ka·gnok. Bilsianti ia biapo manderang dita saksienga, chatrorang, chatrirang, wa·chap dongode donga, wa·chap dongode ses. Sienga manderang. Agana, Chief Minister-ba agana, Lulu, ka·sine re·bo. Anga agana, oe ong·a mama nang·ni aganaba ka·sine re·na nanga. Indiba angade ka·sine re·ode up down gariko srapjaode. Ultimately, bia namnikabreng, namnikjabreng dakeming, bini bi·aniko ong·na amode consider ka·bo ine note-o seataha. Anga ra·angenjok. Da·ode robolde nang·ni charaosajok sir. Na·a bachiba ka·tinggen, ka·tingbo. Na·a man·jawagenma, man·gen ingenma. Consider ka·na man·gen ong·ode approve dakatbo, man·jaoba uko seonbo, approve ka·na man·jawanen. Salsa, salgni, salgittam, jasana gingka anga bini office-chi re·a. Garobadal sokna skang, chakka chisegreminggipaona dakanggipa rama. Dolong, PWD rama dongja. Mandede re·aba iko a·a. Mai dake rama man·jao, dolong man·jao ino a·a. Dolong dongahani ja·manode, ramakode ja·manoba suna man·aigenba. On·chengat dolongko. Secretary PWD-ko okamataha. Is it feasible? Iko dakna man·genma? Sir, na·osa pangchakaia. Na·songan niamko tarigipa, policy-ko dakgipa, formulate ka·gipa. If you say yes, we will do it. Na·a oe ine ong·ode dakataigen angade, ine agana iaba. Romoni Sharma. Romoni Sharma ong·a Assamese mande. Turao. Bia SE-ba ong·anga, Additional Chief-ba ong·anga, uni ja·mano Shillong-chine re·angeming bia bon·chotao retired ong·na skang PWD-ni secretary ong·e retired ong·anga. Man·jok angade dolongko, 1993-o anga skanggipa MLA ong·chenga, 94-o anga ia dolongko songa. Ade mikchetpure mikchetba man·aigen. Matchaba chik. Oe. Ong·a jokona matchaba chikjawaide. Chiknamai chabaoba kaplaigen. Oe. Uni gimin basakobade, Bengali ku·sikchi agana sidha angule ghi barai na. Glass oniko na·a ghiuko ghiu ine an·chingde iko bikotna mode, jaksiko srongeming indike skatemingna, indike salokpapilode man·jana. Indike skateming, jaksiko kongkoteming indike salokbo. Inode ghi man·chapgni kia kongpanggipa gimikko. Indakgipa policy-koba basakobade apnaina nanggen, jakkalna nanggen. Jeo ka·dongani donga, unon chol rama donga, ine. Ia Tengra, angni gitang, ka·jawama. Ka·gen, anga guarantee ka·enga, anga sakki on·enga, bini ma·gipa angna bilsi bata, angni dabitang, Moamarini, chinga class-ni apsan, angade chonmitingode sentaja. Gingrangan iarangchi donga. Ia Lulude doba miksugiji ibakone, nema angkode saisoronga. Uni bi·sa ia. Uni bi·sa. Uni gimin anga na·simangna, jolni ma·gipa pagiparangna, bosa boningrangna, noa namchikrangna, mol·molrangna sikenga aro sakkiba on·angenga. Angni phone number-koba anga on·ataigen, phone number ka·atbo, phone ka·atbo. Baosa nang·ni kreng krenge agananga dakgipade da·o 11. Nan nabajajok, nikan nikjajok inode anga re·bagen. Iba complain dongjaode angaba o. Iade namenga da·na angni dongpagen. Uni gimin complain ka·na nanggijan bia kam ka·na nanggen. Ango phone number donga, nokkoba nika. Bini niogipade chantaiode angnide abitang ga·aka, babani adagipani demechik, Hello. Ma·drang ma·ani gimikkon bia. Uni gimin indakgipa bil man·a, angade indakgipa bil man·a. Na·simangna mol·molangenga. Dingtangataniko ra·baanide MLA-ni jakosan ong·aijane. Na·simang mai dakako basegen. Uaba nang·grianchimde. Ikuri nai saijani. Disitainaba donga. Matchaba chet da·onaba phone changsamangba ka·e baiba dongjangna. Anga re·bachimba ia biapona. Angbiring topinchiba anga napakanga. Da·side nikenga banoba. Bichiba napakanga. Gipin ong·ja, jakkalbo. Anga agananga. Bang·a manderangko anga nike mol·molanga. Anga re·baa inona. Indiba indake da·oni gita meeting ong·ja. Roming roming re·baa. Miba cha·anga banoba. Iarangkode anga aganatjanajok. Okringenok mitamde kuchibinoke. Jeba ong·china. Mamung kamkoba ka·ja bilsi 5-o. Aganengana. Chingni Bajengdoba area-oba do gita sade. Rongkritko nike goatebo. Bi·bari cha·a ine. Ango tangka donga. Anga vote-rangko bregen. Sakgni manderangko anga nike aganako knaha. Saksara Gambegrini, sakgipinara ia angni gritang. Angni nogipani bi·sa. Na·songni MLA, da·o ong·enggipa. Ia bang·jaengjok, 27 jamara dingtangnajok. Dingtangenkonba? Bebema? Area-koba dingtangatna sikama? Bebema? De, indakode teng·rakna punchimbone. Anga bang·e aganjawa. Anga bang·e aganjawa, anga re·bapilgen. Salbri salbongani ja·manode anga na·simangni camp-gipao donggen, camp-de ong·ja, angni noksangde. Mongma rim·giparangsa camp dongaba mo. Da·ode dongjajok ching chonchon moten gede rim·a. Mongma rim·na i·bakparang, bang·a mongmako ra·e ra·e. Da·ode indakgipa chasong ong·jajok. Uni gimin angni nokba nokan camp ong·ja maija ta. Camp intoka. Oe. De pilakkon mitela. Punchimpabone. Dingtangatna hai. Ramako, jal·angko, biapko, area-ko, gimikkon dingtangataniko na·simang ra·babo. Na·simangni jakosa. Na·simangni jakosa. Tangka bang·a da·ode bilsi prakon. Baitaba crore MLA scheme man·a, baita man·achim? Mama? Ha? Crore 2.5 lakh 1-osa crore 1. Bilsi 5-ni tangkakode sidi cholnajok. Nongde rasong dongpilai pulsara. Chole on·genok bidan tang man·na inenba. Indiba tangka on·ako ra·bo, na·simangni tangkanode. Indiba ian pakni MLA-ko Tengrak R Marakko cheatchimpabo. Dr. Mukul M Sangmako bilakatbo. Angade da·o Tikrikilla chi·na nanga. Tikrikillaoni Phulbario meeting donga. Uni gimin bang·a biaprangchi sokna nangenga. Uni gimin angni aganako inon bonatainahane. Pilakkon mitela, Isol na·simangna bang·bee pattichina. Mitela. Mama tangbo ong·aia mo, uni gimin mitela mama, A.W. Hitler Marak mo. Beben bia saksa an·ching area-oni star campaigner mo, jean Garo Hills-ni je bakchiba TMC-na campaign ka·na man·pagipa saksa ong·a ne bidine. Na·simang uikujengen bang·batan. Aro an·chingoni saksa dongpa, Mama John Minar, biaba saksa mo, star campaigner, je bakonaba re·ange campaign ka·na man·a. Uni bisongde da·alde Tikrikillachi re·na nangna, ura Tikrikillana somai donengana. Aro bia indake ku·chakangenga, beben Tengrak MLA man·emingna kam ka·jana nangode angko ring·bo ine aganangenga mo. Da·o Tengrak MLA man·e kam ka·gija dongako, Mama Luluba Tengrakko sandijagenchim ong·ode, angaba biko sandiskana mo, an·chingba public-ba mo. Anga bini nokko nika, bini phone number-koba angaba man·a, binaba an·chingba ka·sagen. Sandiainaba ripengrang mo? Oe, bikoba watjana Mama Lulukoba. Mitela, da·o an·ching mongsonggipa an·chingni candidate-na somaiko on·anganiko dakainajok mo, maina manderangba komiangengjok, uni gimin anga joljol an·ching TMC-ni, Bajengdoba TMC-ni candidate Tengrak R Marakna somaiko on·angna sikenga. Mitela Chairman, anga dingtangmancha ia namgipa salko an·chingna pattigipa an·chingko dakgipa rogipa, an·chingni Nokgipa Gitel Isolko mitelsenga. Uandake mande ra·aniko man·na kragipa an·chingni gitcham MLA Rangsakona constituency-ni Pa Adolf Hitler R Marak, mande ra·aniko man·na kragipa an·chingni gitcham MLA Pa J.M. Marak, mande ra·aniko man·na kragipa ang baksa Bajeng Dobana ka·oksie kam ka·na tarisoenggipa ripengska, ka·rimska, Ashis R Marak, Howchester B Marak, mande ra·aniko man·na kragipa ianona dingtang dingtang songoni, kona noksik songoni re·bagipa nokma soldarrang, mondolini dilgiparang, angni ka·sara ma·gipa, pagipa, nogipa, jonggipa, na·simang sakantiko ianona re·bae bakko ra·anina aro na·simangko nike anga namen kusi ong·bejok. Beben, an·chingni mikkango da·o election-ni sal somoirang bang·jajok. 27 February tariko an·chingni gamchatgipa vote-ko an·ching on·gen. Ian India a·songni dal·batsranggipa an·chingna on·gimin bil, an·chingni bilko jakkale da·o an·chingni dilgipako seokani somoi ong·aha. Ia somoina an·ching maikai an·tangtangko tarisogen? Mai dakgipa dilgipako an·ching seokatode an·chingni rama jal·angrang namgen. An·chingni dedrangna janggi tangani cholrang sokbagen. An·chingni ma·giparangna nokdangko rikanio maikai tangdoatna man·gen. Iarangna an·ching chanchie dongna. Da·o bilsi 5 gapaha, an·ching sakantian ma·sia. 2018-oni da·o 2023 ga·dapjok. Ia term-sana an·ching beben NPP-na bilkode on·atjok. Ia bil on·anio an·chingna uamang ku·rachakanio, uamangni ku·rachakanira da·o be·en pilengahama an·ching chanchiate nina. Ian sal somoi ong·engaha, an·ching uamang sing·skani, an·chingni rama jal·angrang namengahama, an·chingni skulrango teacher-rang dongengama, an·chingni dedrangna janggi tangani cholrang dongama. Iarangko an·ching niatna. Uamangko an·ching da·o sing·na. Chingara na·simangko maina da·o rakkiangkugen? Na·simangko maina seokangkugen ine an·ching sing·ani bil gnang. Uamang aganchakna man·jaode an·ching maina uamangko seokgen? Maina uamangko rakkiangkugen? Dilgipa ong·nade altubea. Indiba dilgipani aganon mikkangchi niksamsoe kam ka·na changgipa, jatna a·songnani re·mikkangengon jatna ka·sagipa, kakketgipa aro bimchipe kam ka·gipa dilgipakosa an·chingde nangijok. Election-o mangmang mesni kimilo re·bae, se·el mesni kimilo re·bae, nama nama kattako agane, an·chingko togiange, an·chingko rope cha·gipa dilgiparangko nangjaha an·chingni ka·sara ma·gipa, pagipa, jonggipa, nogiparang. An·chingni mikkango dakna nanggnirang bang·enga. An·ching Bajengdoba area-ko tangdoatna nanganirang bang·enga. Indiba dilgipako nangenga. Kakketgipa dilgipako nangenga, ka·sagipa dilgipako nangenga. An·ching Achuchong area mangmangkoba niate nibo. Da·o bilsi 5 matchotjok. Dal·batsranggipa an·chingni rama jal·angko da·o matchotatna man·ja. Iaba mingsa an·chingni chanchina nangani akenga. Na·simang ka·dongbo. Da·o re·baenggipa government jean TMC-chi rikgen. An·chingni government rikahaon, an·chingni ia rama jal·ang matchote dongenggiparangkoba matchotatgen. Ia na·simangna parake ku·chake donangenga. An·chingni area-o, an·chingni chadamberangna janggi tangani cholrang dongbri. Uarangnaba janggi tangani cholko ra·bagen. An·chingni area-o jerang skia poraiani line-o da·o brangenga. Matric pass ka·e, PU pass ka·e, degree college-ko, degree-ko ra·na town city-rangchi re·angenga. Uamangnaba dingtangmancha an·chingni Bajengdoba constituency-o degree college-koba ra·bagen. Na·simangba an·chingna aganangechim, an·chingni TMC party-ni dingtangmancha an·chingni ma·giparangna bilko on·pana ine an·chingni namnamgipa scheme, jekon We Card ine agana. Ia We Card-chiba an·chingna ma·giparang japrako, hajaprak, bilsiode 12,000-ko on·pana ine tik ka·e dongimin gnang. Bang·a ma·giparangan iano register ka·tokenga, aro jerangan register ka·kujachim uamangba ka·rimo. Iaba an·chingni nokdangko rikanio financially independent ong·na ba darangnaba pangchakna nanggija an·chingni nokdangko rikna gita dakchakbeani ong·gen. Uasan ong·ja, an·chingni dedrang jemangan kam gri dongenga, an·chingni songo noko donggiparang bang·bata nokon an·chingni dedrangrang senggnang jikse ra·a. Iamangba kam gri donga, chol gri dongenga. Iamangnaba kam man·na man·kujana kingking ia My Card gipao pangchake My Card-ni through uamangnaba japrako hajaprak bilsio 12,000-ko on·na ine tik ka·e dongimin gnang. Iani response an·chingni namen namenga, area gimikchin an·chingni chadamberangba iana register ka·tokenga. Ia namen an·chingni nokko, an·chingni songko tangdoatani cholrangba ong·enga. Unbaksana an·chingni songo noko donggipa nokdang ge·antian an·chingni game ge·ek cha·gipa nokdangrang ong·a. Ia an·chingni nokdang ge·antinan bilsio 10,000-koba on·pana ine tik ka·e dona. Ia minggittam scheme-mangko dondimatomangba an·ching bilsiode guarantee 34,000-kode nokdang ge·sanan man·gen. Badiaba nokdangode haita sakgni ba sakgittam an·chingni depante demechikrang donggen. Uamangba My Card-ko register ka·en ia dakgipa namgniko man·gen. Uko niatgenchim ong·ode an·ching bilsi prakon komibeoba 40,000-50,000-kode man·gen. Ian namen nambegipa ong·a. Aro iako chu·sokatnara an·chingon pangchakgen. Angon na·on pangchakgen. Uandake ia dakgipa scheme-rangko, ia dakgipa nokdangko namdapataniko, an·ching songko namdapataniko maikai ra·bana gita man·gen. Uan an·ching ku·cholsan ong·e an·ching TMC-na jakko on·na nangchongmotengaha. Unigimin ia re·baenggipa 27 February-ode an·ching ia samsi bibal balgni symbol-o an·ching su·depe an·chingni TMC party-ko bil gnangatna, jedakode an·chingni dilgipa, ma·sigipa, uigipa an·ching Dr. Mukulko Chief Minister-ni gadangona sokatna ine agane, na·simang sakantikoba dingtangmancha ianona re·bae bakko ra·anina changsataenga. Mitele, angni agananiko ianon matchotata. Mitela, TMC tangbangchina. Mitela, TMC-ni candidate Tengrak R Marakko mo. Hai, changsatai bina rakbe jakpa dokatna mo. Bini ku·chakanganina, bini agananganina. Beben an·ching meeting-de da·on matchotaengjok, indiba meeting-ni ja·man git ring·e on·nagiparang donganakon an·chingoba, unigimin bisongni gitkoba knangna. Indiba an·ching meeting-ko matchotchengna skang mo, meeting-ko matchotatna anga vote of thanks-ko aganna Hauchister B Marakko iano okamatna skenga. हम लोग उधर धीरे धीरे चलते हैं। उधर जो आदमी लोग इकट्ठा हुआ ना, उधर वीडियो लेगा। Mitelbejok, Chairman. Dingtangmancha ia somoiko an·chingna teng·enggipa salrangko patianina dingtangmancha Nokgipa Isolko mitela. Aro na·simang sakanti mikkangrangko ching·e na·simang ianona ba ia Maodam playground-na re·baanina na·simangko mitela. Da·alo beben an·ching baksa dilgiparang mikkango gnang aro da·siba an·chingni gitcham Chief Minister Dr. Mukul Sangma an·ching baksa da·alsani bako ong·aha. Dingtang mancha an·chingna nambee mikkangchi mai dakgipa obostarangko an·ching chagrongna nanggen, an·ching dedrangna, an·ching su·drangna name dake chanchisoe kamko ka·na gita an·chingko name dake ku·patianiko on·aha. Ia 27 tarikara name mancha an·chingna gamchatbegipa ong·a. Uni gimin uano mai dake an·ching ku·runa nanga aro mai dakgipa an·ching party-na ka·na nanga, ua gimikko name dake an·chingna ku·patianiko on·aha. Da·alo an·ching gitcham MLA-rang an·ching sakgni gnang, Pa John Minor Marak, dingtang mancha an·chingna nambee an·chingna ku·patianiko on·angaha aro an·ching star campaigner Adolf Hitler Marak, biaba dingtang mancha an·chingna songo noko songdonggipa pilak manderangko an·chingni mikkangchi janggi tangna aro mai dakgipa neng·nikanirangko an·ching chagronggen, uarangko an·ching champengsona man·na gita an·ching dingtang mancha uni ku·ranganikoba aro uni ku·patianiko an·ching knangna gita man·aha. Da·alo beben na·simangni dongpaanichi dingtang dingtang songoni re·bae dingtang mancha na·simang ia Maodam playground-ona re·bae na·simang sakantian aro na·simangni dongpaanichi chu·sokaniko chinga man·aha. Uni gimin na·simang sakantikon mitela aro dingtang mancha block-ni committee-ni president aro secretary pilakkoba dingtang mancha mitela, dingtang mancha an·tangtangni kamrangko dongale dingtang mancha ia somoio ba ia salo chu·sokatna an·ching ia dal·gipa tom·bimonganiko chu·sokatna man·anina dingtang mancha dilgipa dolko dilanganina aro dingtang dingtang gadango donge dingtang mancha dangdike on·gipa steward-rang an·ching gnang, party-ni committee dingtang dingtang gadango volunteers-rang donga. Dingtang mancha sakantikon mitela, na·simangni dongpae chingna dangdike on·anina aro ia salo namgipa chu·sokaniko man·ahanina sakantikon pilsatai mitele angni agananiko dontonga, pilakkon mitela.